साबनी नों आगरतला साबना नों बिश्रामगन्ज साबनी नों काञ्चनपुर अ पार्टी मुनो दैनो दंफ्लाजा हास्टेनि थंख्रों तंखर याबा दांमनि सराव रोजाबनाय फोरं मं कक सानाय हलं जेराव खगनाय हास्टेनि हाफं खाथाय जयवे नाय दं दिनरो चिनिखरा
Ani folani khap sangma le nang no Ani bekhano shishungai le nang no Angkelai tong furu khochanai nang no Bai krup dag lang mano Nai thong lương nai nang no Nini mong se ani sha khang kai to Nini mong se ani bithi kaha Nini khai rong ma se ani
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo menai. Nung koroksa poito klainai engei, sobrainan nai singei tongnai engei, nung bo koroksa sukna hawa alop nai rok tin bisingo khobjagi wana. Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukuk songna ang hamjakma tei chibairawi tini pandawo lam sok japio. Belai hambai narok jotto o pandano khna wi naiwi kaitoni kokthairokno srungragui tomani bagui belai hambai. Jeng tini bo kaitoni kokthai khnalainai srunglainai tini ke jeng phunukjakmani bijap remchi chukuni tangsa abono twiwi jeng salainai tei srunglainai. Berem saro sengkhnalaika Babylon kaitor bai sokomor jakma kokrok kaitor no sinirikliya. Tatal tongthar ses namui tongthoklai sio borok. Sengsarni tongthok jathok tongmungno belai hamjaklai ko khaborok. Kaitor no borok belai ke kebenglai sukha. Boroni borok rok Babylon ni borok rok. Kaitor borok ni sakawo birman rui naikha haifano bukha kifil jakliya. Kaitor borok no paithago ke ma sokomor kha juhon abahai ke phunukjagui tongkha ayang sokno hawa ke bonuhori tongkha kabangma borok ni loplaima khorang simi kuplung khlai haidi okok thai rok no tei nusung tabok kaham ke salainai srunglainai khnalainai tamo ke resap mungtang sasagang khnai bakhana tiar khlai nalai grana.
Kanawi tangana kapani kicing no ang tinini o langmani korang pandawo mutang sa subrai Yesu Kristo ni mengkatharbai hano hai kapang ya pharai lamsok japio kicing tinini pandawo kicing kana laiwana teisrang laiwana wansok laiwana phunuk jakmani bachap remchi sukani tangsana teiwi kanawi tangana kapani kicing Babylon ni ma komormung ya brini bugra hani noyongma Babylon ni baimung tektokotor paikha nei sijakruo monak pohorungkha kosom monakma kasang pohorungkha tekto busni sal tabukhe hamarini salungkha o berem remchichuku jengno Kristo o hawo phirogui phaiwi boni bugra has nam phainai abono tibi srai srai ke sanai omo ungkha tekto kotor bai subrai Jesu snam phaimani bisi saisa bugra hani kasarni yakraise belai wanama kok a kokrok oro seiwi narakjak tongo nangkukma bisingo jeng nuklai wana mera sani panda kotor tei subrai Jesu Kristo o hawo tewaisa phirogui phaipima kaisani uklok tei kaisa khe se abo angnai kising changdabo puila khuk tangai nalagra suana phunok jakmani bwsap remchi chukani tangso tuma seijak tong oro jeng seijak nunglaio aboni ulo ang chukno hawo borok wangma sotonui kok salaima hai khana kha borok hai nei salaio hallelujah chini kaitor ungkha muthangnai bo kobo kotor kobo kaplaisa nichora seijak nunglaio aboni ulo Greek kok bai abo meta tauta o kok thaino jeng puila phunuk jakmani bichap remsani tangji chukuo se johonno sama khna laigra mani aro hai nishawo aboni ulo nung nukmarokno seiwi narikdi tabo angmarokno phia tamo ungno aborokno bhaina seiwi narikdi nichar seijak nolayo tamoni ulo male mothani ulo rembrui phiokjak o meta tauta bai aboni ulo abo bai tabo o beremokhe jeng noklainai tekto kotorni ulo tamo bahai angnai ingyano Kristo o hawo tewaisa phirogui phaimung o bwsabo o beremo seiwi narjak tongo bo simise tekto kotorno mathakui mannai swamale subrai Jesu Kristo bo se bebakno khlaiwi tongo hingkhe aboni bagui orono paithakni bagui aboni ulo nei jeng nuklai phio khnalai phio kising jeng thaisingo khuk tanglaikha borok kwangma sotonui sama hai khorang nei abono tiwi changtabo wansulainai remsni jorao khulumlaima loplaima akorok okra khorok nei chibrui rokni thaniwo nuklaikha mothani thaniwo nuklaikha asuk simiya lekha baiya kwangma swari rok kaitorni snamjak nanatiya rok kaitorno loplaima khulumlaima jeng nuklaikha tabuk a tekto kotoro Jisuni mangui butharjaknai kaitorni borok rokbu resap thani loge rosbalainai borok resap laibainai omo belai wanama singsa haide kiching oro se borok puila sikang o smai kasamni hallelujah kok thaino ma holaibai granai kho bukhugo ma tubu laigranai kho o hallelujah kok thai remchi chukuni tang sanismi tangdok jora waibri khujakma jeng nuklaibana smai katalo o kok thai oro asugo siminu khujago paithakni kaplai ungmung jefru ungnai afru resap jakna bagui omo narakjagui tongo tamokhe lopmung bwsabole o hallelujah kok thai kwbangma se o kok thai hallelujah homani ungkha kaitor lopjakthung homani kokse lopmung bwchap
rem rasa brijidok nisimi rem rasa bachi jarawo o kokthai belai khe kwbang saratangkhe lopmung buchap rem rasa bachiba rwchapmung bai lopsamani bahaikhe wngthai abose chwng aro nuklayo phunukjakmani bujap bisingo oro o beremo hallelujah hnai lopmani simino gobo gothok sonoi tongsiota tekto kotor paiwi thangkha subra jisu phaiwi tongo mothakhe ba kailai bario Kristo jisu bai malailai tongkhata chungbo hallelujah hnai rwchap laisiwana lopmung bichap remrasa brui ni tangtha jibao sawo o hayungni sumsokrok khamui paithung khamui pai thanglangthung hamya te tase tatonglangsithung subrai busukse kaham phia bo nono hamari ronai kaitor lobjakthung omono hallelujah hallelujah tamni hinba kaitor busthumna phaiwi tongo borok hamya rok o hani norjakma te norjakna naiwi tongo paithak ni bagui mothangjakmung phaina naiwi tongo aboni bagui bo hallelujah bo lobjakthung omo ba pol room busabo remsarni tangchisarni smetangni titha jarao samani haise wngkha nei mawan suble oro hai nei sao ang saimano chang tabokni o molo satok jakmani omo chini thani phunuk jakna hunmani a sungsa sabai top saphana sol thai krei abai sol thai krei kaitor bofro boni bosarokno phunukno bebak sirisiti belai khatung khajakhe abono naisinglaiwi tongo tamni hinba sirisiti samung nangyabo kikhlai tongjakmani abo boni muchungma bai ingya kaitorni muchungma bai se ungo haifano o kok tongo sirisiti salsa komornani yakni phiyokjagui kaitorni phiyokjak busarokni chungsa sao khopjagwana chung saimano cherai achaina phru burirok bohok sajagui kengai mahaino bebak sirisiti tabokbo kengai matongkho tamokhe sirisiti simi kengaiya kaitor rona hunmarokni bere swkang baira pholano mannai chungrokbo haino kaitor bofru chungno boni bwsa swnamui chini bwsakno phiya phiyokno abono naisingtwtwi chung bwkhao kengalai tongo khanawi tongjanai khaphani kiching belai salkotor a bwskango phaiwi tongnai sungsar sumsokni phiyok jaksinai tengtaimung wngwi thangsinai hallelujah johon a koknon oro sananayo phunukjakmani bwchap remchichukuni tangnaini simi tangbri jorao tuma swijak tongsung khuktang hori nalaigraswani kiching amono chung bwskani pandao sekhlek khanalainai haifano chung kisa khana hori nalaigraswana oro chung swijak nulaibo bosoi kubikhe bosthumnai waijawi sungsarno hamya khlainai o belai bailijak jukno kaitor bosthumkha bo kaitorni seleng rokno butharma bai kaitor bono yagul sukha borok haino hai nei chirik khoklai phiolangkha hallelujah a kamiyung kotor khamani hoku kaflaimang tongkha hake a okra khorok nichi brui te ma brui rok patap sakhe kalailaiwi asuk phango asugui tongnai kaitorno khulumui hai nei sakha amen hallelujah omaike chung oro swijak nolayo khanawi tongjanai khaphani kiching asukni bus birman wngma yagulo paima yagulo chukha omohai chukha sakao omohai nung ang hai kaitorni busoi hwnui swa te honui mannai tong kaitorni samungno
nung chaya honui wan sokhe abo nung se chaya boya kaitor ya kaitor a bailik naijekno bosthuma kaham angkha mung drop motha tekto kotoro habui roinai bon bailik naijek brui khnamai tongnai khapani kiching nung tumung no subra Jesu Kristo no soi seke poito khlaya ngai tongkha angkhe ayangble nung motho phaiui tongo motho bumung kajak Jesu namble siniya wan sogui nari nung no bailik nai jeko khopjagui tongkha nei hayungni boba grarok te Kristoni ari a bailik nai jekno butharui paikha nei sajakha haifana jeng oro sajaklayo kaitor se omo bostu mohnai kaitor boni samang charana bagui shaitanno suda samango thepa thepa o kiching mungdrop motha buthar jakna bangata ase bo kaitorni bwsarokno belai butharkha kaitorni bwsarokno kok kherek merek sawi swkakha bkhap nangkha aboni bagui borok tekto kotoro makhopjaknai tei kaitor shaitan rokno samango thepanai bono butharna bagui oro cheng mothano chukhao wainei hallelujah homa nuklaikha khnalaikha tamni bagui o hawo bailik naijek tongsak mera sani panda anglak swkang mothani ari gurui angna nangranai hakese mera sani panda angi mansinai angkhako o panda tekto kotorni kasar jorao se angwana nei kiching nairi poito khlainai rok yagul tasudi nei sajak laise chini bisingo baksa borok yagul suna sakthar layo khorok sasuk bai hamya khlaijakhe hamya khlaina sakthar layo khorok sasuk bai lasi rojak khangkhe lasi rona sakthar laifio abo haifruke cheng chini poito bai himmungno yakai roma klaikhata rum bisap remchini ni tangchichuko kaitor chengno sao takhurok norok hamyani yagul tasudi tamokhe kaitorno yagul suthung nei sadi tamni hinba elembago hai nei sao yagul sunai angse hamya khlainai rokno angse hamya khlaiphinai nei subrai sao nini suthaino kaitor se sunai cheng thapra rojakhangkhe phirogui thapra rona musunglai phio omo agi ni tongma tamokhe cheng abono kaitorni thanio se yaphari rona nango kiching yagul sufi mungle kaitorni samungse tapal mungdrop motharokno bo yagul sunai tamni hinba a mungdrop motha aborokno soisoi mothani borokno belai bkhap nango swkakna nayo lama kororona saktharo kaitorni bagui munghaya khlailai borokno khorok neichibrui okrarok oro puila hallelujah nei ma rsap laigrao abo chung oro nuklaikha oro paithak ni bagui borok nukjak phio tabukhe motha Kristoni hamjak katalse angsinai motha homani ringjaknai rok homani se o hawo cheng motharokno bo ringui tubuo o hano yakarma ulokhe cheng boni hamjak katalse angsinai khnamai tonjanai khapani kiching cheng khok tangui nailai horwanu phunukjak mani bwsap remchi chukuni tangbani simi tangtok jorao tuma swijak tong oro chang ma ike swijak nuklai kiching afru a asuk phangni hai nei samakhnakha o kaitorni selengrok jotono chini kaitorno lobdi o kaitorno kirinairok tamo kusu tamo kotor jotono bono lobdi afru ang borok kwbangmani khorang hai khnakha abo tui kutukma khorang hai abo tui kutukma khorang hai phairang kogui gurungma khorang hai ang borokno hai nei samak khnakha hallelujah chini subrai kaplaisa kaitor bose
bugra nei amai ke chang sijak nok layo kiching kai ton ni aroni se lobdi nei dagi mang phayo awal bagi chang tini kai ton no belai khe lob laina nango bukhabai bukhuk bai simia bukhabai se chang kai ton no lob na nango lob mang kai tor naigo nang kai ton no lobi resabdi lobi suri di tam ni henba subrai jisu kristo o hano naikol na tiar ngi tongkha khatung di khasrang di omo soi hallelujah resap mang samuel bisap kangnei rem sinini tangsi dago chung sijak nuklayo nini nog bai nini bugraha nini buskango malbrum brumni bagui snam jaklang sitheng nini asukphang malbrum brumni bagui snam jaklang sitheng mai ke changra sijak nolayo khana wai tongnai khabani ke ching tamu khe kristo o hawo phirok na sakang kailei panda angranai nang ang poito khlainai rok aro khobjaknai kiching tabake chang khana laibana phunuk jakmani buchap remchi chukuni tang sneni smi tang char jora ottoma sijak tong aro chang sijak nolayo phaidi chang khasrangai tong thok laibana bono kotor hnei lop laibana mera busa kaijak nani jora sokphaikha aboni bagai boni buri tiar engkha bo kanna bagai salkokjak lailon kahamni ri kuphur rojakha lailon ni ri engkha kaitonni borok rok samung kaham khlaimarok kiching pentecost ni simi mulphiljak mungjorani poito khlainai rok tabukhe subra jisu kristo ni hamjuk katal ma angbai sinai a kailai panda chukhawo nokhasakao nai soi soi poito khlainai bai poito khlainai kaijak lai khise nukhungo soi soi hamjak laimung khaksang mung phayo maitanara kiching tomung no nang subra jisu kristo no poito khlainai sikla angai tongkhang ke nang jafru kaijak nai nang wan shokdi na poito khlainai bwrino no kaijak na sakthar di tam hianba poito thasa hingke si kokbu baksa ngo te hamjak laimung thasa khaksang laimung thasa wan shokmung bewak thasa ngo akhe nukhungo khaksang mung tongthok mung kuplang ngo epis bisap rembani tang nei chibani simi tang nei chisni wo abono tiwi pol chungno sajak kristo bai mothani kaya soi omhai se naidi o kristo bai mothani kaijak laimung o smai kasamni kaitorni borok khobjagya gajase mothani molni poitok khlainai rok simise hamjuk katal ma angnai afru baptisma nai johon sawo sakno chamrai katalni loge si ang nei biang subon nuglai male johon simani kothma kaham rem thamni tangnai chi chukuo chang nuglayo kaijak nai sa na kaijak nai jigno mannai aya gana ho tongoi khnai tongo bo kaijak nai sani khorang khnai belai tongthok jago omo hai khene ani tongthokma tabuk asiyok kha amai ke changro seijak nolayo kiching kristo mothano hamjakma bagui kristo nono hamjakma bagui kristo boni thui kathar bai sujak poito khlainai borokno hamjakma bagui boni sakno bo rawi rokha boni sak thui phaikha bo boni langmana torchakliya boni suri thaniwo asukni boni hamjak mungsung noklaigo abo johon simani kothma kaham rem tisnini tangnai chi thanismi tangnai chi dok charawo chang sijak noklaigo kiching chang kristo no sini kubui sini laisinai abo se mam laisai bukhano tongthok ruwo haire kiching chang tabuk to mokol baithangmai bo noklaiya asuk kaham khebo sini laiya haina elembago sijak tongmano nogui khok tanglai poito khlai tonglai asuksi tamokhe salsasung jisuna noklainai te bowai sima tongwinai kiching nung jisuna poito khlai di
jisu sawo angno lama angno kubuite angno matangnai ani bising tui phai ya ke bo aphani aro chukhawo sogui manya thangi manya kijing nang jisu no se poito khlaidi bose nono matangnai mothani kaijak phru ni ri engkha borok katharokni samang kahamse nei thaijingo chung khoktanglai phro khnalai kha aw kijing chini samang kaham abono mothani ri nang a samang kaham no jogalna khlaidi kijing chintini asuk no khnalai gasnai buskani pando chamala laiphinai apro chung teibo kaitoni kok thairokno tebi kaham khnalai phinai sranglai phinai salai phinai hakeboni hamaria saklainai kaitor nangbai tona sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano nai tamani bagui te o pandani bising tui kaitoni kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagui no ang belai ke hambai maruo jengtini khnalaikha sukno hawo subrai tongthaniwo loblaimani khorang bajolaimani khorang simino kuplung ang sinai kuplaini khorang ang sinai borok kwbangmani khorang ang sinai aro tai kapmung khorang tonglakha aro tai kiriwi chirikmani khorang rok tonglakha aro tai sajakui kengaimani khorang rok tonglakha nang khoroksa poito khlainai angui subraino naisingui tongnai angui nini bagui ang tabuk saklayo nang bo khoroksa a loblainai rokni bisingono khobjagana nini tongthai o hawtei tekto jengjal birmanwo anglakha nini tongthai subraini ganao se angui sinai hade okok thani bagi jeng tabo kaitorno hambai rolainai tei suribui pandano mathakma bukhak thanglaibana surinai apa kaitorno no belaike hambai nang sangbai tomani bagui tei nini kok thai romani bagui belaike hambai nini kok thai jengno belaike bukhawo khasrangma tongthokma ruo tamni hinba nang jengno nini logewo molbrum brum khaksangma tongthokma kuplung khlai loblaima khorang tongthokma khorang bajuma khorang aro tongthayo nangchono tongrowinai haini bagui no belaike hambai o pandanai tonai nini busarokno sakka hamrodi podrepor jengjal birmani yakni phiyogui tongdi bemar kotor rokni yani borokno phiyogui tongdi surima jisuni baisana amen belaike hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano nai tamani bagui jeng panda pairolaisnai buskani panda haini hai malai laiphinai kaitor nono nini nogod jottono hamari bai khobui tonasithung hambai हाइदि थांनाय पान्डा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्डानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा दि बाबिलन खाफांनि किचि फाइदि तिनिनि सोंमारियाव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब ब्रेमचिचुकुनि तांसावो बकक थाइनो चुकनो हावो लबलायफुरु खोनावै मानकुकनाय हनै साजा खामु ए हसान्ना बि सेला सि हालेलुया दि आमेन खाफांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्डानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो जों साक-sakno बैबाय mangkhojakna musunglayo muitok thaijagani musunglayo
elem baksawo kaitani samang thaidi hake borogok kodok maromui kathang tong sak nana moita khlai tongbaibana Nang kagja